Club Junta, building better Africa. Ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatane ndipo madzulo ano muli ndine Jona Pankuku kumapoyamba naye mitu yake. Magulu okhudzidwa akufuna boma lichitepo kanthu pothana ndi nkhanza kwa amayi pandale pamene chisankho chayandikira. Malawi Electoral Commission yati ichitaka uniuni pa zomwe zachititsa kuti anthu ambiri asatenge nawo gawo pakalembera wachibwereza. Nkhani zina, ndalama zomangira Office ku University of Malawi zakwera kuchoka pa 8.9 billion kwacha kufika pa 15 billion kwacha. Tili ndi izi komanso ndi zina zambiri tiyendikale limodzi. Club Junta, building better Africa. Tiyambe ndi nkhani yakuti amayi maudindo andale komanso mabungwe amene siyaboma abwera pamodzi ndi kuuza boma kuti lichite kanthu potetsa nkhanza za ndale pa amayi makamaka pamene chisankho chayandikira. Wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Amagi Kathawira Banda wauza atolankhani ku Lilongwe kuti amayi sakugwirizana ndi zomwe zikuchitikazi. Wezigausi ali ndi ripoti. Malingana ndi wapampando wa NGO GCN Amagi Kathawira Banda anati zimene zikuchitika si zabwino ndipo zikuyenera kuti zithetsedwe. Iwo anati adindo akuyenera kutengapo gawo powonesesa kuti amayi sakukumana ndi nkhanza pa nkhani ya ndale. Ndeti nono kuti mwina ndi nthawi yokuti tisangokamba tokha ngati mabungwe komanso zipani za ndale tikhale nawo limodzi kuti nawonso ayambe kudzudzula mchitidwe wa nkhanza komanso ayambe kuona kuti kodi iwo angachitepo chani kuti nkhanza sithe. Poyankhulapo nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo amene anali mlendo olemekezeka pa mwambowu Ajini Sendeza anati zimene anena Akathawira Banda ndi zinthu zofunikira kwambiri chifukwa amayi akuyenera kuti azitetezedwa nthawi zonse. Tonsefe takumana muno cholinga cha mkumano umenewu ndi kukambirana ndi kudzudzula kukhalidwe umene wakhala ukuchitika kwa azimayi amene akhala akuvulidwa komanso kuvulazidwa komanso kutukwanidwa kumene. Woyimira amayi ku chipani cha UDF Aisha Adams anapempha apolisi kuti achitepo kanthu poteteza amayi. Ngati azimayi azipani zosiyanasiyana tagwirizana kuti tiyenera kukhala wogwirizana posayang'ana chipani chimene ukuchokera, koma tonse ndife Amalawi, tonse tikufuna mtendere ndipo ndi udindo wa munthu wina aliyense kuonetsetsa kuti palibe mzimayi amene akuchitiridwa nkhanza mdziko muno. Mwambowu unatheka ndi thandizo lochokera ku bungwe la Oxfam ndipo kumwamboku amayi agwirizana kuti ndikofunikira kuti agwirane manja posatengera zipani pofuna kuthetsa nkhanza zimene zimapita kwa amayi mu nyengo ya masankho komanso pandale. Pakadali pano mabungwe omwe siyaboma a Human Rights Defenders Coalition komanso National Advocacy Platform NAP ati akuyembekezeka kukhazikitsa nthambi yofuna kuonetsetsa kuti chisankho chikubwera chidzayende bwino. Mkulu wa NAP a Benedicto Kondowe wati akhazikitsa nthambiyi lachiwiri sabata yamawa. Akondowe akufotokoza. Ife ngati amabungwe tabwera pamodzi ndi kukhazikitsa mgwirizano umene cholinga chake ndi kulimbikitsa kuti zisankho zimene zikuchitika mdziko muno zikhale zachilungamo, komano zisankho zimene zikuthandizira kuti ufulu wovota wa Malawi ukutetezedwa, komanso kuti ufulu woyankhula nthawi ya zisankho komanso kampeni ukutetezedwa. Ndi nkhani imene ifeyo ngati amabungwe takhala tikuyiwunikira komanso takhala ndizokambirana maregion onse mdziko muno komanso ma stakeholders osiyanasiyana tayankhula nawo. Chimene tinapeza ndichonena kuti mabungwe ambiri takhala tugwira ntchito yotamandika kwambiri koma wina aliyense payekha. Panalibe gawo lonena kuti zimene mabungwe osiyanasiyana akupanga tibwere pamodzi ndi kukhala ndi ndondomeko zokhazikika zimene zingathandizire kuti Amalawi akupasidwa mauthenga woyenerera komanso maufulu awo akutetezedwa. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti andale awonesese kuti nthawi ya kampeni komanso nthawi ya chisankho akufotokozera Amalawi zinthu zimene zingathandizire kuti moyo wawo usinthe. Pakadali pano bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati lichitaka uniuni wa zifukwa zomwe zapangitsa kuti anthu ambiri asalembetse mu gawo loyamba lakalembera kubwereza pa chisankho.
Komisionala wa bungweli Emmanuel Fabiano wanena izi atayendera malo angapo mu mzinda wa Lilongwe. Kuchokera ku Lilongwe nawe Pemphero Malimba. Komisionala wa bungweli MEC Emmanuel Fabiano ati malo olembetsera 12 amene anayendera apeza kuti malowa muna anthu ochepa amene anapita kukalembetsa. Fabiano ati bungweli lichita kauniuni kuti lidziwe zomwe zapangitsa kuti ntchitoyi kumane ndi vutuli. Komabe Fabiano ati pakadali pano sangayankhulepo zambiri momwe mabungwe mapaokha omwe adapatsidwa chilolezo chogwira ntchito yophunzitsa anthu sakalemberayo agwira ntchito yawo. Ma civil society organizations amapatsidwa mwayi woti athandizirepo ntchito yophunzitsa anthu kufunika kupita kukalembetsa kuti azavote. Pakali panopo sindinganene kunena kuti ntchito yawo ayigwira bwino bwanji chochonera kuti iwo sinakumane nawo kuti atifotokozere mbali yawo imene agwirira ntchito mavuto amene akumana nawo ndipo zimene aona kuti zayenda bwino. Sono popanda umboni umenewo singangoyima pano kunena kuti civil society organizations agwira bwino ntchito yawo kapena sagwira bwino ntchito yawo. Woyang'anira ntchito yakalembera pamalo olembera ambwatalika Ayembekezani Kawerama anayankhula motere. Panopa anthu kuwavuta kuti asiyanitse chifukwa iwo amangoganiza kuti ndi amene analephera kukhala ndi mwayi oti alembetse. Ndi akamayenda kumadzapeza zosiyana kuti kungofuna anthu amene anapanga registration mu October ndi January 4. Ndi ena kungobwereranso osapasa uthenga umodzaza. Akubwereranso ndi ena oti anayenera kudzapangisawo akubwereranso. Bungwe la MEC lagwira ntchito ya gawo loyamba lakalembera wachibwerezayo m'malo ena m'maboma monga Lilongwe, Mzimba, Mangochi, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje kuchoka lachiwiri mpaka lachitatu kumene limalemba anthu okhawo omwe adalembetsa chiphaso cha unzika pakati pa 21 Oktoba chaka chatha ndi 4 Januwale chaka chino. Akuluakulu pa chipatala cha Nzozo Central ati chipinda cholipira chomwe chili pa chipatalachi sichokakamiza koma kuti munthu atha kufuna yekha kuthandizidwa kudzera mu chipindachi. Iwo atinso ngakhale mitengo yomwe anthu amalipira ku chipatalachi makamaka ku chipindachi imachokera ku nduna wa zaumoyo, anthu akuyenerabe kudziwa kuti thandizo ku zipatala za boma ndi laulere. Kuchokera ku Nzozo Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa chipatala cha Nzozo Central Dr. John Chipolombwe anena kuti chipatalachi chinatsegula chipinda chimene anthu amakalipira mwezi wa Julayi chaka cha 2015 pansi pa lamulo latsopano la Public Finance Management Act 2022. Achipolombwe anati pansi pa thumba la ndalama la Nzozo Central Hospital ndalama zomwe anthu amalipira zimathandiza pa ndalama zimene chipatalachi chimalandira kuboma zomwe zimathandiza ntchito za umoyo, kayendetsedwe ka ntchito za pa chipatalachi ngati kugula mankhwala omwe amapindula odwala omwe amalipira komanso omwe samalipira. Iwo anena kuti gawo lina ngati 5% ya ndalamazi imapita kuboma pomwe 95% imathandiza pa chipatalachi ngati kugula mafuta galimoto, kukonzanso mbali zina za chipatalachi komanso kuwalimbikitsa ogwira ntchito pomawapatsa kangachepe. Anthu amene angakwanitse kufuna kulipira andi akafuna iwo kuti afuna kulipira teni tapangire zinthu, tapangire malo pachipatalapo ncholinga kuti azikatha kulandirapo chithandizo koma podzera mukulipira. Sinkhani yoti chipatala akulipiritsa koma amene afuna, amene angakwanitse kulipira chithandizo asafinyike apite mbali nayo kumene angatha kulipira alandire chithandizo monganso mwakufuna kwawo. Iwo ananso kuti ndalama yokwana 1500 imene anthu amalipira akangofika ku chipatalachi kamakuona kuti akana kupita ku zipatala zing'ono zomwe zili ku chigawo cha kumpoto akuti ndiyochepa kale potengera kuti unduna wa zaumoyo udayika ndalama zokwana 2500 kuti zimene anthu azilipira akamapita ku chipatala cha Sento. Chipatalachi chimapezanso ndalama kuchokera ku malipoti a zaumoyo amene anthu amapempha ntchito yochepa zinthu komanso ntchito imene imachitika ku nyumba yachisoni mwa zina. Pa chipatalachi pakuchitika zitukuko ngati kumanga zipinda zina za bana komanso akuluakulu, kuphatikizapo nyumba yapamwamba yomwe anthu adzikanirapo mankhwala otalikitsa moyo a ART.
Ndalama zomangira nyumba yatsopano yomwe mukuyenera kukhala ofesi za akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi kuzomba zakwera kuchoka pa 8.9 billion kwacha kufika pa 15 billion kwacha. Adindo pa sukuluyi ati izi chomwechi kamba kamavuto akusowa kwa mafuta agalimoto komanso ndalama zakunja. Mtolankhani wathu kuzomba Jason Malowa anayendera malowa ndipo alemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Daniel Zimba. Ntchito itsopano yafika pa 97% kuti itheretu. Achikumbutso Lion ndiomwe akuyang'anira ntchitoyi ndipo ati zambiri zatha koma chomwe chatsala ndi kutsira utoto wa makaka a nyumbayi komanso kuyika ceiling. Iwo atinso pakadali pano ntchito yotsira utoto kapena kuti painting mchingerezi ili pa 95%. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi a Professor Samson Sajidu wati ndi mavuto ochepa chabe omwe alipo. Chinyumbacho ndi tingati kuti chasala pang'ono kutha, tikayika ma percentage tingaonena kuti tadusa zinthu 97 pa zinthu 100 zimene chimafuna. So ndi chinthu choti chibuilding choti posachedwa apa tikalowa koma nkhani yayikulu ikuvuta ndiyoti ndalama zompasa akumanga ya contractor kuti amalizise. Ndi imene mwaonera muja zikhala ngati ntchitozo za khangati zayima pang'ono akumanga koma sakumanga mmene amamangira mbuyo chifukwa choti akudikira makobiri kuti abwerese zipangizo amalize. Atati ndalamazo walandira chinyumba chimene chili muja within 2 months chitakukutha ife titakukalowa kumakakwisichi. Oyi idayamba mu September mchaka cha 2021 ndipo inkayembekezeka kufika kumapeto mchaka cha 2023. Lachitatu nduna ya zamaphunziro au kachenjede Jessica Bwira inakayendera nyumbayi mwazina pa ulendo wake wa kusukulu za ukachenjede kuzomba. Tidakali mu nkhani za maphunziro, Malawi University of Science and Technology MUST yapereka maphunziro okhudza kasamalidwe ka ndalama mwazina kwa ophunzira makumi atatu 30 molingana ndi masomphenya a dziko lino a mchaka cha 2063. Ophunzirawa anachokera ku Malawi University of Business and Science Applied Sciences, Mzuzu University komanso University of Malawi. Mkulu wa nthambi ya Institute of Industrial Research and Innovation ku MUST a David Mpambisi akufotokozera mtolankhani wathu mwa igowero kufunika kwa maphunzirowa. So mukaona mmene ili ndondomeko ya chitukuko kamala muno muli phira yachiwiri ya chitukuko cha ma industry and tikuona kuti ma entrepreneurs komanso ma company ang'ono ali ndi kothekera kupanga drive phira imene iyi. Koma mwina chimene chikuvuta ndi maphunziro oyenerera. So tapanga training iyi kuti tipeze amene ali kale ndi maphunziro au entrepreneurship kapena akatswiri tiyapatse mphamvu so that atokhala ndi a global atokhala ndi mmene zinthu zokhala pa dziko lapansi kuti tithandize anthu mala muno. Ndipo a Victoria Ndolo omwe amaphunzitsa ku University of Malawi ati maphunzirowa awapatsa luso la zamalonda lomwe agwiritsa ntchito pophunzitsa. Training imeneyi itithandiza ine ngati mphunzitsi wa ku sukulu ya ukachenjede ma program ena amene timaphunzitsa ana athu amafunika kuti ana athu aja aphunzire kuti sangokhala kudalira kuti akafune ntchito komanso kuti atha kuyamba ma business. Ndi mmene takuya ku training tikhala kuti taphunzira zina zoti zatithandiza ife kukhala ndi ukadaulo oyenera mu nzeru komanso maplani amene tingathe kukhala nawo mmene tikuwaphunzitsa ma students athu aja kuti azithanso kuganizira kuti atha kupanga business imene itha kuwathandiza iwowo pamoyo wawo. Mukuonera nkhani mwa tsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Club Junta, building better Africa. Takulandiranso popitirira ndi nkhanizi, mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda wauza bwalo la milandu kuti lilamule mkulu wina wa business Ashilasi Filela kuti apereke ndalama pafupifupi 4 billion kwacha. Yo akuti izi chomwechi kamba kuti mkuluyo adalandira ndalama pakatundu yomwe sanaperekedwe ku nthambi ya chitetezo. Nyirenda apereka pempholi pomwe bwalo lalikulu ku Lilongwe
limapitilira kumva mlandu omwe afirela akufuna kuti boma liwalipire ndalama pafupifupi 12 billion kwacha posawalipira ndalama mu nthawi yake. Mese Matonga anali kubwera milandu ndipo akulankhula ndi Achakaka Nyirenda. Zimene zozo poyambirira simazione komano pamene poyambirira mlandu ukupitilira kuti taoneka madocuments komanso mboni za Shiraz Ferreira zitayamba kuperekera mboni pamene timaona kuti panali kupereka ndalama yoti napyolera ndalama imene kuti iperekedwe andi ndalama yakodi ndi ndalama ya boma imene aso kuti ikamaperekedwa imanira kuti iperekedwe kuti igwire ntchito yake ndi ndalama yonse inagwira ntchito yake chifukwa chake tunena kuti iye kubwerere kubuma ikagwira ntchito yake koma kuti inaperekedwa kalekale chifukwa chake so tikupanga so claim kuti pakhalenso interest. Bungwe la Mills lati mgwirizano wake ndi boma komanso anthu ammadera wathandizira kufikira ophunzira 1.1 million mu ndondomeko yake yogawa phala nsukulu za mdziko muno. Mkulu wa bungweli mdziko muno Angela Chipeta Konje wanena izi pamene bungweli limayendera zina mwa sukulu zomwe zikupindula ndondomekoyi ku Blantyre. Daniel Zimba akufotokoza. Malingana ndi Achipeta Konje, bungweli likuyembekezeka kufikira ophunzira 1.4 million mdziko muno pofika mwezi wa April chaka chino. Iwo ati ndi odzipereka kupitiriza kuthandiza maphunziro mdziko muno kamba ka mgwirizano wabwino pakati pa anthu ammadera ndi bungweli. Nthawi yomwe ana aja ubwino timaona nthawi yomweyo mwaonanso ana pa sukulu pano akhala ali osangalala akuoneka kuti ali ndi mphamvu komanso timadziwa kuti akhala ndi mphamvu imene yakalowa mkalasi akhala ana ndi chidwi komanso akhala ndi tsiku lonse akuphunzira ndi cholinga chonena kuti maphunziro awo apita patsogolo ndipo ana ambiri akumabwera ku sukulu. Ndiye dziko lathu likakhala kuna kuti ana akubwera ku sukulu akuphunzira tikudziwa kuti dziko lino lidzakhala la anthu ophunzira. Mavuto amene tikumana nawowa ngati anjala sazakhalapo chifukwa ana ake ndi omwewa amene atazapange chiganizo chonena kuti apeze njira yabwino yonena kuti athane ndi njala imeneyi. Sukulu ya primary yatafika ku Lirangwe mboma la Blantyre ndi imodzi mwa sukulu zomwe zikupindula ndi ndondomekoyi. Agnes Wakiri ndi mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi ndipo akufotokoza mmene apindulira ndi ndondomekoyi kuchokera pomwe adayamba kulandira phala chaka chatha. Ana amene analionyenchera mizimu chifukwa cha njala lawathandiza kuti matenda mamakhala muna ngati malazi masika shoko pano pachipa komanso ana amene anasiya sukulu samabwera ku sukulu wapangisa kuti chiwerengero cha ana chichuluke komanso phindu linanena kuti ana amene makwawo munalibe zoyo zakudya za mmamawa zathandiza kuti anawa azipeza chakudya panopo komanso kuti kalasi pamene akuphunzitsa azikhala kunena kuti akumvetsera ndi chero komanso akutha kuyankha ntchito zimene apatsidwa akuthanso kuzichita mabwinobwino. Agulupu Antusa agwirizana ndi Awakiri ndipo yati ndi odzipereka kuthandizira ndondomekoyi. Anthu athu ngati amodzi akutenga pombali ndithu monga wamukuona nkhali chimenechi chamangidwa apachi chamangidwa ndi anthu amodzi. Tinalibe pophikira phala atadabwera phala tinalibe poti tiphikira pati koma titafotokozera nkhati mudzi udatenga mbali ndikupanga chitukuko nkhati chimenechi chimene chikuoneka ndi maso apapo so zoti anthu amodzi so chitukuko achilandira chifukwa chitukuko kuonjezera apo nkhati ana athu adera lakuno timatha nthawi zino kuluza ana ndi msingi chifukwa ana ambiri amatha kuoloka pamapita ku sukulu kuli njira zimene kuli kutali. Bungwe la Mills lidakhazikitsa ndondomeko yopereka phala kwa ophunzira mdziko muno mchaka cha 2002. Malawi Bureau of Standards MBS yatsekulanso sitolo ya Shoprite pa Chichiri mu mzinda wa Blantyre imene anayitseka lachiwiri. Sitoloyi anayitseka kamba kosowa ukhondo komanso kugulitsa katundu amene nthawi yake yomugulitsira idatha. Malingana ndi mkulu ona za mulingo wa katundu ku MBS Rafael Mpingo atayenderanso sitoloyi apeza kuti akonza mavuto omwe analipo. Ampingo akufotokoza. Tinatseka ifamala Bureau of Standards tinatseka shop ya Shoprite ino pazifukwa ziwiri zokuti amagulitsa zinthu zoti za tamateti yake pa Chingerezi timati zapanga expire komanso amasunga zokudya mu ndondomeko zosakhala za ukhondo makamaka ku backstore kwawo. Chifukwa cha zimene zifukwa ziwiri zimene zonse tinabwera dzulo kuzayiseka shop kuti akonze zinthu zimene zonse. Atapanga zinthu zawo tinauza kuti achose zinthu zonse za expire pa mashelf awo komanso akolope ku backstore kwawo ndiye anatiuza ngati amala Bureau of Standards ndi lero talawira tapanga agent tapesa shop yonse taona mulibe china expire china chilichonse
komanso backstop akonzako komanso akolopa kubwinobwino ndeta awu zitachenjeza kunena kuti zimene zizisasapange choyenera malabiro standards zinatsekera shop koma zimanga tsina lilonse ndipo amalabiro standards tizibwera ndithu every week mu Shoprite mukuonesesa kuti zimene zikuchitika. Concerned Youth Organization yatiyatsiriza kuphunzitsa achinyamata okwana 30 ku Blantyre paluso lokonza magetsi a sola. Wapa mpando wa bungweli a Robert Mponera wati cholinga cha maphunzirowa ndi kupereka luso kuti achinyamata azizipezera ndalama paokha. Thomas Kachere akufotokoza. Amponera ati achinyamata akufunika thandizo lomwe lingawapangitse kukhala uzidalira pachuma. Ndizofunikira kwambiri kuti achinyamata athu muno mu site ya Blantyre komanso tinene kuti achinyamata onse mu dziko lathu la Malawi ndi achinyamata ambiri amene akusowa chochita alibe luso. Ndi programu iyi Concerned Youth Organization imathandizira kuti akhale ndi luso loti angayambe business, kuzilemba ntchito wokha komanso akakula akhoza kuti kulembaso angakhale anzawo kuti akhale akuzithandizira wokha. Mmodzi mwa akuluakulu ku console ya Blantyre Akli Kananji ayamikira bungwe la CYO ponena kuti zomwe likupanga zikugwirizana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino a 2063 kudzera ku project yomwe mchingerezi akuyitchula kuti Empowering Youth in Green Economy and Resilient Livelihoods. Akwanitsa kuphunzitsa achinyamata omwe ndi ochokera m'maderandirande, Mapanga, Chirimba ndi Mkolokoti. Bungwe la CYO likugwira ntchitoyi m'maboma a Blantyre ndi Neno ndi thandizo lochokera ku IM Swedish Development Partner Southern Africa. Timalize ndi nkhani yakuti mbusa Clifford Kawinga wa utumiki wa Salvation for All Ministries International wati Mulungu ali ndi kuthekera kochepetsa chiwerengero cha anthu amene amadzipha mdziko muno. Yohani Naizimbo mula Palombe pamwambo wa mapemphero komanso ogawa chakudya kwa anthu amene avutika ndi njala. Gift Sitima walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Thomas Kachere. Akawinga anati anthu ambiri mdziko muno akudutsa mu nyengo zowawa ndipo ndikufunika kupatsa chilimbikiso cha umoyo wauzimu komanso wakuthupi. Iwo anapempha anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kuthandizana. Ndi kochepa komwe ali nako. Limbikitse kwambiri kuti ndi chinthu chofunikira kugawana. Malawi tiye ndichotse mtima ndi maganizo ongolandira. Ambiri amaona ngati kupereka ndi amene akupereka njali ndi zambiri. Mukabwera kutifunsa muona tili mavuto athuso ambiri. Koma kupereka ndi mtima. Ndimanena kuti nthawi zonse utha kuyamba ndi sopo muwiri, Nima, Lifebuoy, Sunlight. Akuzokhala ndalitso kwa munthu wina ali mchipatala, wina ali mndende. So talenti pemphe kuti kupereka ndi iweyo umene ulili. So palibe chochepa chimene chimatha kukwanira munthu wina. Bible also limanena kuti ngati sukhulupirika kakang'ono sungakhulupirike zazikulu. So zali kupereka kumayambira ndi sochepa ulimaso zija. Mfumu yayikulu Kaduya inathokoza mthumwiyi pofikira anthu amdera alimu. Nyezerera maso Kaduya ndichithandizo chimene abwera nacho chachimanga komanso pambali pa chithandizo anadyesa anthu mawu uthenga wachipulumutso omwe amachokera m'mudzi mwa Muliya. Mfumu yayikulu Nyezerera ndi mmodzi wa anthu omwe alandira nawo thandizoli. Langizanga lomwe likunena kuti mungatizo ambiri ndoli kudya kukwafuta. Langizanga lomwe kuti pamene takusira chakudyachi tichigwiritse ntchito yoyenerera osagulitsa kuyenera kukathandiza mabanja athu. Mabanja pafupifupi 2500 ndi omwe alandira thandizoli. Kupatula boma la Palombe, mtumwi Clifford Kawinga yafikiranso anthu am'maboma a Zomba ndi Chikwawa. Nkhani zathu ndi zomwezi kumalizana siyani nayinso mitu yake. Magulu okhudzidwa akufuna boma lichitepo kanthu pothana ndi nkhanza kwa amayi pandale pamene chisankho chayandikira. Malawi Electoral Commission yati chita kauniuni pa zomwe zachititsa kuti anthu ambiri asatenge nawo gawo pakalembera wachibwereza.
mu nkhani zina ndalama zomangira office ku University of Malawi zakwera kuchoka pa 8.9 billion kwacha kufika pa 15 billion kwacha. Mnali ndi ine John Pankuku madzulo abwino. Club Junta, building better Africa.